Señor Basilio, djaluna awor tin un konferensia di mesa rondó na Hulanda. Señor Basilio lo partisipá. Tópiko di e konferensia di mesa rondó ta un tópiko hopi importante, sklabitut, ròl di Hulanda den sklabitut, ròl di Hulanda den komersio di sklabitut. Kiko nos por ferwagt pa e konferensia di mesa rondó ku lo tuma lugá djaluna awor? Bueno, primer lugá mi ta bisa mi ta sumamente kontentu ku e promé, pasobra ta tin un konferensia kaba, no a invitá nos. Ke men ku nos mi ke men Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Sint Eustatius. Anto ku nos a protestá fuertemente i nan a pidi diskulpa i ku nan lo invitá nos sí pa e di dos. Esaki ta e di dos. Anto nos ta den. Sí, ta, mi ta basha kontentu nos ta den. Ke men tur e islanan ku a menshoná awor. Anto nos ta bai tambe huntu ku Suzy Camelia Römer ku nos a pidi pa e ta presente tambe den e reunion aki. I miembronan tur di Tweede Kamer ta presente den e reunion. I nos via Zoom lo duna nos punto di bista. Kada pais òf isla mester a traha su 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 bisa su documento con e ta mira e situacion. Anto den cua bo ta specificamente bay tambe riba e rapport cu nos a traha den cuadro di e dialogo cu ta tin den Reino, caminda tur parti di Reino a traha a bin hunto pa dialoga riba e tema di sclavitud, herencia di sclavitud, e efectonan, e impacto. Anto esun di Kòrsou tin mas ku diesun, diesdos rekomendashon. Pues es e rekomendashonnan ei lo bin sentral den sigur mi partisipashon. Di mes lo mi enfatisá e asuntu di pidi diskulpa, ekskuses aanbieden, esei sigur sigur lo bin. E asuntu di Tula, ku nos tin fe 2019, nos hasi un petishon pa rehabilitá Tula. I te ainda eigenlijk no a haña un reakshon ofishal for di Hulanda? No, no haña reakshon ofisial, nan ta ta asta ketu un tempu, mester a bati na e porta mashá i finalmente nan a bisa ku promé ku yüli lo tin un un punto di bista. Pero e ta bira mas bien e reakshon di gabinete tokante di e diálogonan ku a tuma lugá den Reino. Pasobra fe dia ku e diálogonan a tuma lugá, 2021, no a bin ningun reakshon, pero awor ta bin un reakshon di gabinete riba e diálogonan ku a tuma lugá, ku e rapòrt Ketenen van het Verleden, den kua di nos tambe ta hinká aden, ku nos no ke nada otro sino nos libertat. Anterior a ei, nan a bisa ku eiden, pasobra e ta un di nos puntonan, nan lo bin ku un reakshon riba e asuntu di Tula, ke men nos ta spera ku sea awor aki ta rehabilitá Tula òf ta bisa ku e chans ta grandi 2023 ku ta pa nos 160 aña ku a abolí sklabitut. Pasobra einan ta bin un kos grandi, un fiesta enorme. Nos ta pensa ku si e mi awor aki lo rehabilit'é si otro bai, esei ta nos speransa. Pero e palabranan ta hopi importante den henter e diskushon. Si bo ta lesa e kartanan, e kartanan ku meneer a manda, pero tambe e reakshon, kada palabra ta importante kiko e ta nifiká. Nan no ta bisa ku nan lo re, nan lo bisa algu, nan lo reakshoná. E ta un tek te ainda e ta keda un tópiko teklish, mi ta mi ta sinti, pero e echo ku lo tin un konferensia di mesa rondó ku partisipashon di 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 Kòrsou, Aruba, Sint Maarten etcetera tambe ta un paso importante? Indudablemente. Nos tabata basta tristu 2019 ora ku nos a manda e kartasnan importante tokante Tula. Anto ka kai un silensio. Así si a duel nos masha. Anto nos ta haña ku Hulanda masha hopi bia ta den silensio. En ta ni bisa ni si ni no. No. Silensio. Ta esei mi ta haña mas fofelu, mas problemátiko ku bo bisa por ehèmpel no, mi no ta di akuerdo ku e kos aki òf si. Pero mi mi ta kontentu ku e diálogonan ku a tuma lugá den e Reino. Esei kaba a pone ku kada pais tin su rapòrt ata aki, ata mi puntonan aki. Kinan ta kla, skèrpi. Anto mi ta mira kesei bèrdat ta un paso mas leu. Klaro ku Black Lives Matter tambe a sakudí Hulanda. Si tabata pone ku nan di no, oke si nos por keda bira kara, nos mester keda mira e e puntonan aki anto bin ku nos posishon. Pasobra Hulanda ta kanando atras. Meskos ku el a kana atras ku abolishon di sklabitut, e ta kanando atras awor ki tambe ku rekonosé ku a kometé krímen kontra humanidat, pidi diskulpa anto bin ku reparashon ku ta drecha e situashon. Pero pa splika, awor ta un konferensia di administradó ku hende for di parlamento di Hulanda, si e desishon, kua desishon ta bai kai, ta gobièrnu tin ku tuma esaki. Dus nan por skucha, nan por bisa ku nan ta habrí pa dialogá etcetera, pero e no ta nifiká ku awor nos por finalisá henter e diskushon, mi por imaginá mi. No, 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 no. Mi tin ku bisa tambe ku nos a ripará ku tin mas parlamentario ku ta buskando atenshon, serka nos tambe i hasi pregunta. Mi ta sinti ku nan nan ke formulá si algu un poko mas skèrpi ku promé, pero bèrdat desishon ta gobièrnu ku lo tuma pa nos pronto ki nos no sa ta kiko ta kiko. Awèl, mi ta deseá señor Basilio huntu ku señora Camelia Römer hopi éksito i nos lo duna atenshon na e resultado di e konferensia i masha danki pa tur e trabou. Plaser.